Nir malä kɛ nhiam, banɛ ruac kɛ mɛndan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Jonglei State. Kɛ kui̱ lieth mi lat kɛ kiɛ petroleum mi lat kɛn ɣöö ba jɛ lɛp rɛy wec in wi̱ni. Ci kumɛ mɛn te rɛy wec kä Jonglei cɛ nyuur, ci kuäär ni deny, cɛ nyuur kɛ naath kiɛn diaal kɔn tin tekɛ luaŋ kɛ ɣöö ba lieth ɛmɔ ba jɛ lɛp rɛy wec kä Jonglei. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ba petroleum rɛy wec kä Jonglei ba jɛ lɛp kɛ jɛ. Kɔŋ nɛy diaal ŋa̱ckɛ ni Unity State kɛnɛ mɛn tekä Paloc, nɛmɛ ɛ lieth ɛn te rɛy wec kä Jonglei State mi go̱r kɛ jɛn ɣöö ba jɛ lɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛn ɣöö ci kɛn lat ni ɣöö ba lieth ɛmɔ ba jɛ lɛp. A jɛ lɛ dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ kɛ ɣöö bi kɔn diaal kɔn tin tuɔɔk kɛ kui̱dɛ bi kɔn kɛ lat. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti jiäk thi̱n kɛ ti gɔw thi̱n ɛn lɛpdɛ ɛn lieth dan ba lɛp rɛy wec kä Jonglei. Kɛn kɔn wä nhiam di jiök ni ɣöö ji̱n ku subscribe kä Nuer Online TV kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin nöŋkɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛ nyɔk bä di jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi kɛn ti̱ti̱ bi kɛn kul mal a jek kɛ gua̱th dan ɛn ci lɛr ti̱ti̱ cikɛ cup kɛ jɛ. Banɛ cu rɛy ruacɛ dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ 22 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Cikɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ tëëkɛ duɔl mi ca duɔl rɛy wec kä Jonglei kɛ kui̱ lieth ɛn dan ɛn ba lɛp kiɛ petroleum ɛn ba lɛp rɛy wec kä Jonglei. Ɛn lieth ɛmɔ ca lat ni ɣöö tëëkɛ kä Block 2 rɛy wec kä Jonglei. Ba jɛ lɛp, ji̱ ruac dan ca lat. Ca lat inɛnɛ. Ca ruac ɛmɔ lat ɛ ji̱ South Sudan kɛnɛ nɛy ti bëë kä South Africa. Ɛ lo̱ South Africa kɛnɛ ji̱ South Sudan kɛnɛ ti kɔn ci mat kä ɣöö ba lieth ɛmɔ ba jɛ lɛp. Gua̱a̱th mi cikɛ duɔl thi̱n ci kɛn lat ni ɣöö mɛn la riɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ kui̱ kä ɣöö ɛn lieth ɛmɔ mɛn ba lɛp jɛn tëëkɛ duäŋ kiɛ tëëkɛ pollution kiɛ la environment la ja yɛrɛ kiɛ ɔw kiɛ jiɔm la ja yɛrɛ. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Kuɔlɛ tekɛ mi dual naath kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi ka̱n ram nɛy tin kɔn tin bi jɛ rialikä mi ka̱n kä kɔn nyiee kiɛ ka̱n kä kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ nɛy tin dee kɛn ɛ gaŋ ɛn ɛmɔ ca go̱r ɛn ɣöö jɛn dee jɛ lɛp kɛ ɣöö la jiɔm la ja yɛrɛ. Go̱rkɛ duɔ̱ɔ̱p dan di lɛp jɛ gua̱a̱ a thilɛ mi jiääk mi derɛ la̱t kä naath tin kɔn tin thieek kɛ jɛn gua̱a̱ lieth ɛmɔ kä Jonglei kä Block 2 kɛ ruac dan ca lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë ruac mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ South Sudan Nile Petroleum Corporation kiɛ NILPET ci kɛn ruac ɛmɛ ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ ruac mi ci kɛn lat kä ci kɛn ɛ mat kɛ kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ South Africa dan ɛn tekɛ luaŋ kɛ ɣöö bikɛ lät kɛɛl kɛnɛ South Sudan kɛ kui̱ petroleum ŋumɛ dan ɛn ba la rɛy wec kä Jonglei ɛn wi̱ni. Ci NILPET ci kɛn lat inɛnɛ, ci kɛn lat inɛnɛ mɛn nhiam ɛn go̱rkɛ ba la̱t kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ la kumɛ South Africa, ɣöö ba gaŋ mi ro̱ŋ ni jɛn ba jɛ la̱th lät, kɛ ɣöö ci lieth dan ɛn te rɛy wec ɛn wi̱ni kä Jonglei, thil nɛy ti ba moc kɛ marɔt kiɛ ba moc kɛ juey, kɛ ɣöö ɛn lieth kiɛ petroleum moc ɛ na kɛ ti jiäk. Moc ɛ na kɛ buɔ̱m, ce̱tkɛ dɔ̱ŋ dee gat dee jɛ gap, gat dee jɛ dap ɛ lo̱ tëë kɛ riɛk, ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi ca guic ɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛ kɛ nhiam ɛ ka̱n ɛmɔ ka̱n ɛ lɛp ba mɛn daanɛ dee naar gaŋ ɛ jɛ ba jɛ kɔn rialikä. Ci kumɛ South Sudan kɛnɛ South Africa ci kɛn mat thi̱n ɛn ɣöö bi kɛn lɛt kɛɛl, cikɛ run cop kɛ bäkɛl, ci kɛn kɛ tha̱a̱ny kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi South Sudan kɛnɛ South Africa bikɛ lɛt kɛɛl. Kɛ run da̱ŋ bäkɛl, kɛn bikɛ lɛt kɛɛl ɛn ɛmɛ. Kɛ jɛn kɔr gua̱th mɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ, ɛn South Sudan ɛ la liɛthɛ, mɛn da̱a̱n ɛn la, mɛn la di̱th kɛn tämɛ. Ɛ wa jɛn la tëëkɛ barrel ti cuɔp kɛ 165 ti la ka̱m kɛ raar rɛydɛ kɛ cäŋ. Ɛn liɛth dan te rɛy wec kä Paloc kiɛ mɛn tek rɛy wec kä Unity State. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa mɛn di̱t ni jɛn lo̱ŋ kä ɣöö ba nɛmɛ ba jɛ lɛp ɣöö jɛn bɛ wec South Sudan bä bɛ jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ dee wec dee jɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛ jɛn bɛ go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö ba mɛn te rɛy wec kä Jonglei State ba jɛ yi̱k lɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö ba jɛ lɛp kɛ jɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ kɛ kui̱ kä ɣöö dee South Sudan dee jɛ la̱t. Ɛ jɛn dan ɛ dee yɛn liŋ ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö ɛ mi ca yiath piny ɛ tämɛ ɛn ɣöö bi kumɛ South Sudan bɛ liɛth ɛmɔ bɛ jɛ lɛp, liɛth ɛn te rɛy wec kä Jonglei kä Block 2, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛ jɛn dan ɛn ca lat kɛ kuäär ni deny ɛn te rɛy wec kä Jonglei kiɛ ram dan la governor rɛy wec kä Jonglei State. Governor Deny Jok Chagor, ram kɛl mi ci duɔl kɛ naath kɛ jɛn kui̱ liɛth ɛmɔ, diɛn gui̱cni kä jɛn thur nɛ mɛn tämɛ. Ruacɛ kɛ ni diaal kɔn tin bëë rɛy wec kä South Africa, kɛnɛ naath diaal kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee liɛth ɛmɛ dee jɛ lɛp kɛ jɛ, kɛ ɣöö cɛ ni tin kɔn in thieek kɛ jɛ cɛ kɛ bi moc kɛ riɛk, kiɛ cɛ kɛ bi moc kɛ marɔt. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. A jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ lieth dan go̱r kɛn wä ba lɛp rɛy wec kä Jɔŋlei kä South Sudan. Ni bia tekɛ mal, bye bye.